7 poèmes j'ai perdus. 7. Là-haut, dans les poubelles Gavenot. 7 poèmes d'essor, d'envoi d'âme, qu'auraient haussé les hommes au ciel. Un siècle. Et voilà, la fureur iconoclaste. La cour ultime au sablier. 7 poèmes inestimables. Je me plains pas trop. J'ose pas trop. Que tant extrême m'entendent me plaindre, et Clémence, et le petit Toto. Il me monte une vengeance. Mais le répondant pardon. Je te ferai dans les mires de grands trous noirs. À Jules que je cause. Ton âme de vache dans la transe prendra du champ. Tu verras la belle assistance, tu verras voir comment que ça danse au grand cimetière des bons enfants. Je tempère tout ça plutôt, je modère. Faites précis, rythmé, digeste. Prenez-vous la tête à 2 mains. Ils me font marrer les ernefs. La question d'internat alors, sans mots, rien omis. Les ricains ont un retard honteux. Ils ont 2 siècles de retard, nigauds, bafouilleurs, menteurs. 300 ans on a d'avance. Nous, à rire, on a la bruyère avec nous. Le match est gagné, le match la culture. Je veux même pas abuser de ma force, de mes avantages. Ils étaient d'accord, Jules et elle. C'est entendu. Une certaine complicité. Il y avait l'esthétisme, la glaise. Il y avait toute cette histoire plastique, moulue. Il y avait une autre entente encore de je ne sais quoi. Je récapitule. Son filon, l'impasse traînée. Il faut que je vous situe bien tout, que je récapitule, que vous regrettiez pas vos 6 shillings, et les dernières pages résumées, les dernières 30. Faut-il dire à ses potes que la fête est finie? Mi, ré, mi, sol, mi. En sol. Le tout en sol. Il n'est pas encore redebout son four céramique, remonté. Mais moi, mi, ré, mi, sol, tout ce que je veux. Oh, mais il vous faut les paroles. J'admets. Que le vent t'emporte. Ça existe. Y a pas que Jules jaloux de mes visions. Les autres aussi. Les autres cellules. La manie de tout ce que je crève. Qu'il reste. Et de reluire. Et d'un four aussi. Une ardeur. Ah, s'ils connaissaient Lily. En muscles. Harmonie. Et bas chair. Et ce sourire. La reluiseuse comme personne. Fredène et soucis. Je souffre de partout, entendu. J'entends tabasser les détenus. J'entends ululer les chouettes. J'entends les sirènes du port. Mais stoïque, harmonieux, aimable. Je sais des trucs. Je remémore. Et il y a du Condé. Je pense à Jules, je pense à Lily. Ce que je regrette là, à plat, au sol, écoutant la pierre, c'est de pas avoir vu assez. J'aurais insisté assez, il y aurait tout fait devant moi. Je l'aurais étranglé après. C'est le génie, les mains. C'est le génie. Il avait les mains pétrisseuses, mais je l'attrapais, moi, au kiki. J'y crevais la glotte. Il était placé. Je me vante. J'ai pas les mains étrangleuses. J'aurais pas réussi là. Ouac, le râle. J'ai des mains de boulot, d'idiot. Je m'y serais mis vraiment, à 2 bras, je l'aurais étranglé peut-être, je l'aurais eu sa glotte, ils auraient joui, tous les 2. Ils demandaient, ils voulaient finir, il m'avait assez provoqué, j'y aurais crevé ses yeux à lui. Après, étranglé. Il m'avait fait assez de tort. Exprès, elle, nue, sous le bec de gaz. J'y aurais crevé les yeux alors. C'est l'histoire. La situation. Que le vent t'emporte. Je suis resté sur les caresses. Voilà.
sur les caresses. J'étais excité comme tout. C'est tout. Excité. Client. La vie passe. Le sang passe. Il emmène. Je suis sûr que ça doit être ici. Je gueule dans le noir. Je me fais connaître. Ah, on répond. C'est la voisine. C'est d'à côté que l'on ouvre. La voici. Mais elle n'est pas là, docteur. Elle n'est pas là. Mais je viens pour un décès. Un décès? Elle n'est pas revenue. Pas revenue. Elle n'est pas morte. Elle est partie. Pourtant, on nous a prévenus. Ah, c'est une erreur. C'est pas nous. On est ses voisins. On la voyait tous les jours. Elle part, comme ça, de temps en temps. Elle dit qu'elle s'ennuie. Alors qui donc a prévenu? Oh, ça, j'en sais rien. Elle est partie depuis combien de temps? Ça va faire une dizaine de jours. Souvent, elle part que pour un soir. C'est pas souvent pour si longtemps. C'est une personne originale. Il n'y a pas de froid qui tienne, vent ni brume. Elle part et puis voilà tout. C'est la musique qui l'entraîne, qu'elle raconte. Nous, on n'entend rien. Elle vient nous trouver, elle chantonne. On sait tout de suite ce qu'elle va nous dire. Mes enfants, je pars. La voilà partie. À son âge, c'est une belle santé. Elle va se promener, qu'elle annonce. Elle nous avertit toujours. La voilà en route, 86 ans, comme ça, toute seule, sans chien ni chat, avec sa canne, sa mantille et puis son falot. Par ce froid, pas de froid, ni de gel, ni de diable qui vaille. Son air lui chante et c'est fini. Elle dit au revoir, bien gentiment. Et puis à son âge, elle se dépêche. On la voit traverser là-bas, toute l'étendue. Et puis au fin fond de la plaine, elle disparaît. Sa petite lumière, on dirait, souffle. Elle a beaucoup voyagé, d'après ce qu'elle raconte. Elle a été pareil en Chine, en Indochine, encore plus loin qu'elle a raconté. Elle voulait plus rester chez elle, soi-disant qu'elle respirait plus. Ça la faisait mourir à force, surtout depuis la guerre, avec tous les volets fermés. Elle voulait revoir ses amis, qui étaient là-bas, soi-disant. Là-bas, on n'a jamais su. Pour ça, elle traversait la plaine tous les soirs vers les minuit. Elle entendait la musique, d'après son idée, que c'était gai là-bas, chez eux, qu'on s'amusait bien. Elle vivait seule dans sa maison. Mais elle n'était pas malheureuse. La sœur venait souvent la voir. Elle manquait de rien. Elle attrapait sa lanterne et hop! Qu'il aurait plu à saut, en avant, en route! À son âge, c'est extraordinaire. On ne fallait pas la suivre. Elle s'en allait vers Gennevilliers et rentrait sur les 3-4 heures, au petit jour quelquefois. Elle était toujours bien aimable, mais elle suivait son idée. C'était l'amusement, sa marotte. Il s'amuse là-bas, vous savez, il s'ennuie pas une minute, soi-disant de ses amis. C'était ça son idée fixe. C'était une gaie, pour ainsi dire. Toujours, elle parlait de ses amis. Mais nous, on les a jamais vus. Sans doute ils n'existaient pas. Un jour, elle a prévenu la sœur. Ma sœur, un jour ils me ramèneront, et ce sera pas moi cette personne, ça en sera une autre. Une lubie, vous pensez bien. Elle l'a dit aussi au laitier. Nous, on n'a pas fait attention, n'est-ce pas, les personnes de cet âge? Elles sont un peu comme les enfants. Enfin, toujours, elle n'est pas là. Mais moi, je crois pas que ce soit grave. C'est une originale, c'est tout. Elle était bien connue, allez. Jamais on n'y aurait fait du mal. Elle en racontait des histoires. Bavarde alors. Et puis, tout d'un coup, elle se taisait. La voilà partie. Enfin, n'est-ce pas? Elle n'est pas là. Et si c'était un accident qu'il l'ait trouvée sur la route, ça se saurait de l'hôpital.
Si les Allemands l'avaient vue avec sa lanterne, ils l'auraient ramenée chez elle. C'est déjà arrivé une fois. Non. Je vous dis, c'est de la fantaisie. On la connaît bien. Du moment que sa musique lui passe, elle file, on dirait une jeunesse. Personne ne pourrait la retenir. Oh, elle reviendra. Je suis tranquille. Tout est survenu d'une façon. Elle a jamais su ce que j'étais devenu. Je lui porterai un pot de marguerite. C'était sa fleur, la marguerite. Marguerite Louise Céline Guilloux. Elle est morte de chagrin de moi et d'épuisement d'effort du cœur, des palpitations, d'inquiétude, de tout ce qu'on disait, pensait. Les gens de l'avenue de Clichy, les bancs, l'opinion publique. Elle n'a jamais su ce que j'étais devenu. Nous l'avons vue partir un soir. Elle a pris la rue Durantin et puis la descente vers la Marque. Et puis ce fut tout pour toujours. Elle dormait plus depuis des mois. Elle n'a jamais beaucoup dormi. Maintenant elle dort. Elle était comme moi, soucieuse, trop consciencieuse. Elle avait un petit rire en elle pourtant. Moi je l'ai énorme. La preuve, dans ce fond de fausse, tenez, je peux rire quand je veux. Je pense à vous, magique. Comment que vous allez tortiller, gigoter, quand joue à la flûte, le petit air d'en haut, que vous connaissez pas encore. Le rire, c'est en soi où il y a rien. Je l'ai vu rire, moi, sur des dentelles, sur les malines, les bruges, des finesses araignées, des petits nœuds, des raccords, ma mère, sur fil, qu'elle se crevait les yeux. Ça devenait des dessus de l'immense, de ces paradis à coquettes, de ces gracieusetés de dessin, de ces filigranes de joliesse que personne maintenant comprend plus. C'est en aller avec l'époque, c'était trop léger. La belle, c'était des musiques sans notes, sans bruit. Pour l'ouvrière, c'était ses yeux. Ma mère, c'est ainsi. Elle était aveugle pour finir. 60 ans sur les dentelles. J'ai hérité de ses yeux fragiles, tout me fait pleurer, le gris, le rouge, le froid. J'écris à grand-peine. Oh, mais je dormirai aussi, moi. Ça viendra le moment du repos. J'aurai mérité. Indigne, plus qu'indigne, traître, patati. Personne m'empêchera ma mort. Saisie, tout, dodo. Je gagne. Fièvre ou pas, je bourdonne toujours et tellement des deux oreilles que ça peut plus m'apprendre grand-chose. Depuis la guerre, ça m'a sonné. Elle a couru derrière moi, la folie. Tant et plus pendant 22 ans. C'est coquet. Elle a essayé 1500 bruits, un vacarme immense. Mais j'ai déliré plus vite qu'elle. Je l'ai baisée. Je l'ai possédée au finish. Voilà. Je déconne, je la charme, je la force à m'oublier. Ma grande rivale, c'est la musique. Elle est coincée. Elle se détériore dans le fond de mon esgourde. Elle en finit pas d'agonir. Elle m'ahurit à coups de trombone. Elle se défend jour et nuit. J'ai tous les bruits de la nature, de la flûte au Niagara. Je promène le tambour et une avalanche de trombones. Je joue du triangle des semaines entières. Je ne crains personne au clairon. Je possède encore, moi tout seul, une volière complète de 3527 petits oiseaux qui ne se calmeront jamais. C'est moi,
les orgues de l'univers. J'ai tout fourni, la bidoche, l'esprit et le souffle. Souvent j'ai l'air épuisé. Les idées trébuchent et se vautrent. Je suis pas commode avec elles. Je fabrique l'opéra du déluge. Au moment où le rideau rombe, c'est le train de minuit qui entre en gare. La verrière d'en haut fracasse et s'écroule. La vapeur s'échappe par 24 soupapes. Les chaînes bondissent jusqu'au 3e. Dans les wagons grands ouverts, 300 musiciens bien vinasseux déchirent l'atmosphère à 45 portées d'un coup. Depuis 22 ans, chaque soir, il veut m'emporter, à minuit exactement. Mais moi aussi je sais me défendre, avec 12 pures symphonies de cymbales, 2 cataractes de rossignol, un troupeau complet de phoques qu'on brûle à feu doux. Voilà du travail pour célibataire, rien à redire. C'est ma vie seconde, elle me regarde. Braum! Ah là, quelque chose. Une de ces rafales d'explosion. Je connais un peu les bruits de guerre. La DCA qui répond zim, voif et voif encore, les aboiements. Il y a du nouveau spectacle dehors. Des géantes chenilles qui crépitent, ondulent. Elles cherchent les pinceaux de projecteur, les stripales. Je vois, je m'écarquille bien les 2 yeux. Je me les tiens ouverts de force. Tu vois, Lily? Tu vois? Pour m'asseoir, voire mieux encore, je me soulève et puis je me tiens debout, je m'appuie sur elle. Je vais à la croisée, côté Gavenot, l'avenue Gavenot. Par là, alors c'est plus que jour. Un jour jonquille, d'un vif, tout l'air, tout le ciel, les toits, tout Paris, si vous seriez éblouis. Rien que les toits, le miroitement des tuiles, bijoux, diamants, les bombes éclatent là-dedans en fleurs, rouges, en œillets. Voilà ce qu'ils font à la passive. Regarde les bombes, Lily. Regarde. C'est sur Renault. C'est des avions qui déchargent leurs tonnes d'explosifs. Blancs papillons d'avion. Un de ces flamboiements sur Renault, la hauteur des nuages, flammes bleues, oranges, vertes et des géantes chandelles zigzag. Elles doivent chercher dans le jaune des points. Ah, quels aravions! Oh, un tonnerre qui pique droit sur nous. C'est un géant monoplan, comme farci, bourrelé de moteur, presque sur nous, soyons précis. Il remonte du fond Colincourt, il pique en remontée, oui, à la remontée, à rebours, à plein moteur. Vroom! Vous l'entendez? Il gicle du fond Marcadet. Ça alors, c'est un engin, péteur, fulmineur, du fond Marcadet. Vous avez vu aussi méchant, jamais pire. Il a jeté quelque chose derrière lui. Broum! Toute la vallée, tout le creux, la fourche, péqueur, résonne grave. Il remonte, il glisse, vous diriez Harvard, en miaulant. Cap sur le Sacré-Cœur. Voilà l'engin. Un avion géant, tout en aile, tout blême, blafard sur le jaune d'atmosphère. Et il frôle le toit, notre toit, il nous frise, toute la cabane tremble. Il faut des conditions de déluge pour qu'un immeuble de 7 étages se trouve secoué de la façon. Vous vous rendez compte? De haut en bas, l'immeuble frissonne, les courants d'air en boutoir lui frippent les murs. Alors, si l'armoire revadrouille, je suis pas fou, elle tamponne un mur, puis l'autre, elle craque, elle va se fendre. C'est une belle armoire ancienne. Elle est cassée? Dis, Lily, regarde. Je vois Lily y aller, vaciller, houler. Ah, le plancher vogue, gode, c'est entendu. Tout le bastringue oscille. Ah, une vitre pète, éclate en poudre. Je rêve pas, Lily. Une autre charge surgit du creux, du fond franqueur. Ils sont au moins 10, 20 avions, et je te pétarade. Ils glissent en remontée. Ils ont versé leurs horreurs. On voit leurs falots sous leurs ailes. Un falot bleu, un falot violet. Ils frisent notre toit. Vrrr, vrrr. Ils giclent en flèche du ravin dans un énorme sifflement d'air et tout le tremblement de la maison. Ah, c'est infernal. J'essaye de vous faire comprendre. Et je peux pas quitter la croisée. Les immeubles de l'avenue Gavenot montent dans les sillages des avions parfaitement, les suivent, s'élancent après eux, toute l'avenue, tous les petits hôtels cavalent d'ombre en ombre. C'est miraginant.
Les grandes bâtisses aussi s'élèvent, haussent, s'emportent, les plus forts immeubles, certains 4 fois grands comme le nôtre, jaune, vert, bleu, et braoum, en l'air, tout vogue, toute la girandole ondule entre les étoiles. On voit les étoiles dans le jonquille, le ciel est en mer de jonquilles, les moulins aussi quittent le sol, ils se déracinent des buissons, les 3 moulins, je les vois s'envoler, j'en vois 2, non, j'en vois 4, ils se dédoublent à certaines hauteurs, ils tourbillonnent, ailes, béquilles, au ciel, et leur melon grès, au ciel tout ça, la farandole, ah, j'en vois 6, jaunes, rouges, ocre, les ailes mauves qui papillonnent, nous, on était tout contre, et au-dessus de notre balcon, on est dessous maintenant, pas fiers, mais on domine les jardins crépitants, flambants, on domine, les bosquets charmilles, les socles des moulins, le bal champêtre, la petite estrade à chansons. C'est cette année-là que la Seine s'est mise en glace à Courbevoie. Elle scintillait comme une reine, et le Parigot était roi. Il t'en revint dès la naissance, un port d'esprit un peu altier. Dans un monde où les fourmis pensent, ça ne pouvait plus mal débuter. Écoute, écoute, Ferdinand, la chanson du siècle et des souvenirs que joue un vieil accordéon au coin de la rue des Martyrs. Au petit matin du grand casse-pipe, tu partis la fleur au fusil. Devant un éventaire de tripes, tu repartis seul dans la nuit. Tu as fait le tour de la terre et retrouvé les mêmes fâchis. Rencontré partout la misère, alors t'es rentré au pays. Écoute, écoute, Ferdinand, la chanson du siècle et des souvenirs que joue un vieil accordéon au coin de la rue des Martyrs. Du passage étroit à la butte, tu as bourlingué dans Paris. Voyageur que rien ne rebute, tu suivis le fleuve à Clichy. Avec le béguin pour la danse, de l'opéra au balajo, t'en as gardé comme une cadence qui ferait gambiller tes mots. Poser des fleurs sur la langue, comme on l'a parlé à Parois. Quand François Villon et sa bande tendaient de beaux draps les grands soirs. Mais que maudits soient les poètes, comme lui t'as dû mettre les bouts, pendant qu'on préparait la fête à Montfaucon comme partout. Écoute, écoute, Ferdinand, la chanson du siècle et des souvenirs que joue un vieil accordéon au coin de la rue des Martyrs. Puis t'es revenu vers la Seine que tu as croisée à Meudon, où valsent lentement les peines au son d'une boîte à frissons. T'avais plus grand chose à leur dire, aux humains ravis de leur sort. Suffisait d'attendre le pire, qui n'était sûrement pas la mort. Écoute, écoute, Ferdinand, la chanson du siècle et des souvenirs
que joue un vieil accordéon au coin de la rue des Martyrs. Un jour de juillet où la Seine s'était habillée tout en vert, fuyant cette lourde humaine, sans bruit est parti voir Bébert. Depuis Ferdinand tout se tire, on n'entend plus guère de chansons, plus de la rue des Martyrs, mais par toi nous nous souvenons. Et cette année-là que la Seine s'est mise en glace à Courbevoie, elle scintillait comme une reine et le parigot était